Tuni nikho hi, i sopi pau, i sopi te neo long kiholna hi, ni gup alhing tan, abona video ahol dan ho, ina vet kit diu o, sopi te ho lungset um mama jeng uvin na. Hitia tom ngai tah a gollhang ho hin, thal a jung pan a tui chunga hi, sun a jan a ahol jeng u ahitai. Ahivanga, tuni chan a mu ahi naipoi. Hiche lai hi Neisel veng ahin na, houbung upa hon taona tah thu a hitia mi hol diu a taona manpi masat nau a sol jiu ahi. Tua hi gollhang ho hi thanom teu a na, thase lou hel a kigot lai tah u hin. Life jacket a hong hi MLA pan ape ahi ti thu akijan kipa um lheh jeng e. Hiche lai hi athina mun ho a pat a hi tui ahin kilhohsah diu. Aban ban a tolang ana, alhang lang chen kho. Hitia kilhohsah diu. Ebenezer lang chen kho ahol phei peh diu ahi amaho hin. Tua hi amaho hi akigot lai tah u. Tua chi su ahitai. Tua teng aban ban a video hi namu diu hin achalou dan ho ha danger mama jeng in. Ahivanga lungngam tah a pan ala jeh uvin kipa thu isei uve. Alangkhat a gal le tol inei jeh toh hitia tui than a ilah lah jeng u jong hi ipi ti hitam ti kikhol thei set ahitan. Minu mipa ngoh kit thei ahipon na. Pathen thilgon ti a hi gel mai diu hi mai e. Chulai ahile Jomun nom vadung kho hin phatah in amaho hung kilhoh suh peh u hin hitia ha. Lungngam tah a tija lou hel a na i sopi pau te neo holna a pan lah jeng u hin gollhang hi jat hin. Ga ve lou chun hitia khu life jacket akia uva tui ahin kilhohsah uva ahin mai phei jeng u ahi sopi te ho. Tijat jong umin ahivanga alou thei lou ahitan. Eiho le eiho ikidon to uva, ikisupport lou lou, koiman eipanpi lou diu ahin na. Guys, Neisel veng gollhang ho kipan tauvin. Ga ve vo, tah chapa ho mong mong hi, tui banga hana leng leng. Tui hat val lou ham o, sir pa? Lai in mun nong a kai lha dinga um ta. Tia hi genthei he sop tho puma ahol jeng a. Changlam kai, veilam kai. Ana sa mong mong ve. Beu. Beu, bang kila beu. Hoi tai, hoi tai. Ijak sapo, khao chilamin. Na khao ni nung kat ka, ka na tu di ka. Na khao. Ya khao tu kat ka. Phat tho na tui hi. Velou chun sopiu gollhang ho ha, ta gun chu ta. To set to te ding gel na jal a. Dap sa pum pum a hitia. Ni jat na hol tam boi tuni ma? Ni sagi, ni gup, ni gup. Oh, ni gup hi tam mo. Oh, chung lama pat nan hol jeng o. Chua kon nan keu ha? Paulin lam. MLA pa. Hile kilo. Oh. Ja la ya pa hi. Kanung pang bo na. Tua hi boss pu hin cho. Ai chan ho gin mo hin. Ai banga tu chan la kimu nai lou. Tuni nikho hi, hiche hi hung kimangcha kit ding ahin gari keng. Nute hong fel uvin. Tia hi neo len a kitho khom jeng ahi. Ai chol bu. Bro, tui la cha lo ha sa na sa. Sa tu na. Oh. Pa ka me. Lom lom man. Kipa me sopite ho, tuni kho a chena hi, nute ho pan la jing ahi vin. Ano chi kei kong pat na hin na, tarik ijat na chu, na khelut ham nao pau. Nao, mo, tarik 27, jingkal dak 7 le ti la kha, 7 to 7:30 kikal. Ma kum komi ti wa hi. Kum komi. Mit na mu chu um de lo chu na het la. A mit ngei a, a lian sa mit a va mu chu um lo mo. A loi te mi ni hi to, mi thum eu chu. Khat pa hi tui lau him him, tua a kelum pai le tui lau. Oh. A loi pau khat chu le lau in ama hi lampi a na um mo. A loi pau khat pen pa hi lut in, ahile ama chu le a kou suk mo. Tua a loi pau a gen dan a chu mo. Ama chu le lut in, a kou suk dan e chu kou le. Joi, a lampi chu joi chu um dan e chu. Keng a vak chi na di le le. Oh. To a nal kha pal iti dem da kha accident a kha mo. Nei sil veng te mama chu na ma. Nei sil veng te. Mi upa ma neo lam ma. Amau hi tua Jacob hi le mo. Unau panga hi va pasal ngen ama hi a li na hi chu. A neo pen pa chunga. It um de lai ta mo kum ko. Ahi e. Tua hi la, Pathen lungsetna hol na chi jom jing na. Hol na hi 27 nia pata tuni chan gei a hi. A hol na hi kibol jing ahin mo. Veng sung mi, nungak tangval nu le pa hin, chule HYA lam, KKL lam, khotin, a het ta pot hi hi mei tai, tua hi mo. Nei sil veng a pat hoi lai chan hi kihol lam na het dan wa. Saidan, Thingchom mo. Thingchom chan. Ka tu chilang. Saihenjang chan ai po sum mo. Sopite ho, nei sil veng a pat Saihenjang chu mai mai hi ta lo hen. A ban lang kho, Meitei ho gam nai thim a hi tan, kok ta lang. Ya chu gunchu ta mi hon no teng na mu deu hin a hol dan ho. Heno te hon cha ho, tui ho, a boipi wa hi tia cha chol ho. Heno hung ha pan men nang na. Kipa men na pan la na wa sa nge. Kipa ka me, kipa. Oh, le. Nang la na gim tam. Ka gim a ti thei lo ba. Oh, dap na sa ta mo. Dap hi e, a dei no. A hol la na jao mo. Oh, kan thang nge. Ai, upa wang a fel a fel ahin. Ya, tui la chom lut jap jap jeng hi be. Chi life jacket hi MLA pan a pe dan he. Chi jacket hi phat na phat chom hi tui jap thei lo ho dinga dia. Tui lai khelu na hi chi na kia mana la kilhum thei lo hi na. Khut na tui jap le tia. MLA pa Pu Paulin Lallang bol hoi lheh jeng. Chi life jacket hi poi a poimo. Adia tui panga cheng ho dinga. Chi hi kivenna dinga siam jeng u ahin. Idea hoi mama in. Khawa phan uva. Apai lut leu lhum thei lou hi jeng a chu. Chulai location hi achaina hi tam kiti hi nailou dan hi sopite ho. La ipi kho ham mo. Vaitu ti Lungvonphai. Ai lei bul noi he gin mo kai ji a chulai a mi jat ham khat ka bo hin na. Jo ka houpi ho chu hitan. Ai, ka ve lou chun ka nung lam. Tun chunga i sopi pau Jacob thina chu hin. He pu, nang het dan a ni jat vel tam? Tuni ni gup na hita chu. Oh. Thangpi hol thei chan chu kihol tho ta na. Saidan a kho, ai che mi accident te chungchang a hi volunteer leader khat um in tin ama chun routine jong a sem na. JPO te. JPO. JPO te. JPO te. Routine na bo. Ta hi a bana bana hiche lai, hiche lei khat. Langa Ebenezer lei, hiche va khu khat. A langa Simun Kot. Simun Kot, Saidan, Thingchom. Thingchom. Ti chana chu duty di ama khun a go dan na. Akhonai sese chu jan ha jongle jan ha dinga chu. Hiche post sese a chu. Akhonai ho chu duty ding. Sun agamla ho, routine abol ho, Lingchi phai lang, Thingkang phai lang, le kho gamla ho chu sun le operation bol ding atui dunga. Amithi long hol ding. Ti dan a chu routine abol hi. Apha behseh. Hiche va chu, aman asei chu, ipu ipa ten ni sagi mithi long kihol ji ahi. Ni sagi jou teng chule pute paten jong, ni get ni le houlim abol uvin chua chun athalheng a. Nachang long avui uvam, ipi abol uvam khat na. Hichu che ding ahi. Tua chu ni sagi chu lhing jep mai. Tuni chu jing khu ni sagi ni. Tuni hi ni gup nei ana. Jing chan kiboipi ding tina hi chu, asei dan chu. Apha behseh a pu. Themkhat update na ga bol chu chun ka hedom in na. Hol thei chan nang hol u chu na. Ka hol thei chan chu la ham hol a bong i mu ta ya. Gollhang ho. Akibang in te tia. Ati la chu mi tui hi chan hi hi a ne. Che vai khap ni ham khat bou. Ni ham khat bou. Hiya, tui le na hiya ha na hin te. Ai choi che ho la, ai nang kang la jong hi kibang hin te ta. Bo va su ngim pe operation a su bol pe. Ladder lin tah tah a hin kichoi u. Cha chu kitho va, ladder lin khat a chu mi ni ni. Hichu a bel u. Hepa, nangho het dan a ipi ti lang pang a i sopi pau hi leng tha ham? Kon ka het dan u ahile, kei in gal lang na. Neisil veng a chapang ni chu Jacob chu aloipa toh. Anun aseina toh kitoh ana. Tui panga hi bon man la ra hung. Abon man a galah le khatpa chu khel ata na. Akhel at phat a chapang aloipa chun kaloipa khat tei ta peng le le ana. Ahol uva chu adel uva para kihe na khat in pen. Khat pen chapa chu ahile Lailam veng a Kim Ngaisang kiti ham chu na. A in uva bando a khilki ti tau te na. Hua para ta kap kap in tin nu cha aumsa le kichom lha dan chu. Mi ni ham? Kichom lha na. Huchi chu akichom lha phat a anun jong gachom lut a agadel chu tui lai a na agadel aman le man jou talou na ta nal so so to pe e ti. Ti dan a um hia. Tu tokah a. Tu chunga thi ham ma jong? Kimu nailou. Mi ni chu. Neisil veng te khat, Jacob kiti na. Neisil veng a chu, sahlang a pen chu, Kim Ngaisang le kilom ka het khel lou le na. Kati, mi ni i hol dan chu na. Ama chu i khat, ipi ti ram Lailam lui a khi chu. Lailam lui a na. Ama chu Lailam lui a khi hia tu tokah a kimu nailou chi. Tua Philanthropic a JPO ka president pau Laldonglian na. Huchi pa lamkaina ka secretary pau Lianjalal na. Huchi ho lamkaina chu Khugadam a motor boat jong jani langa gal la do na. Tui thadung pe a thau. Aning a kom kah khat a kibang hinte ta na. Huchi motor boat a kithou le ta tui hat na na. Huchi hung kichom doh ding ahilou le hung lam doh ding ti dan a huchi chan a jong chu pan kila. Jani a chu huta kihol. Ho bana tua hi ajo a ipa na sei tabang a JPO le philanthropic abon a kigom sese na. Hiva Jomun nom lei a duty kikoi na. Hichi a noi langa hi, hiva Ebenezer a jong lei hitabang khat tui thatung a um a na. Hua jong duty kikoi kit. Huchi a noi sona jong Sikot mun ati uva ma jong um kit. A noi sona jong um kit na. A noi sona jong um kit. A topna Saidan jong um kit. Saidan noi lang peh a jong khat um nalai dan chu. Mun sagi tabang a. Hol vang chu hoi ti vai hol ti na hi chu na. Mun sagi tabang a duty kikoi in tin panlah thei chan a vang kila chu. Kila a, huchi chu tuni a jong bu neh jou phat le hiva duty di hi Jomun nom ho. New Zoveng ho, YPA ho, na. Hung sao sao diu nga tamtah diu ti kibol kit de na. Mu kah seuva hol de. He, he, lui dung sese jong hi hol thei chan. Hiche noi lang jong gahol di, hiche tung lang jong gahol di. Ti dan hi na. Mi hung khom nailou chu. Chan chu ahi. Vang o, se lheh jeng na gal le tulai ta, China un hitabang a. Dalhau. I gal nei u toh, ahile, tui tha i khiat u toh, ahile, sei ding um talou hi. Avangse dan kei ta na. Tang kana tui panga chang o vang hoi deu a kichih thei deu. Pa na. Anu apa ho, i bon uva in koi lou kon, i kichih thei ding u na. Tui panga cheng kihi a, i chate naote hi a vale phot jong le vet sui deu chu ngai dan. Alang kana hi pa, chapang ngen ham alhangpi a tui than a la ji ho kiti jeng le. Sola ulim jong ala bou chu. Chapang hilou a ulim jong ala chu. Tua teni chu ahile chapang hi a na. Chapang ni hi a, chapang hi a, jani dunga hi sahlanga tua amu pau chu, huchi jong ulim chu. Alian lang hoi. He, alian kum 25 ho lang mi chu. Gollhang hat lai ta chu lang. He, huchi pa hi kimu ta na, ama chu kimu ta. Akhen u khi penpen chu kimu ta, akhen masa teni chu kimu nailou, tu tokah a. Tukum a mi jat chan nai ta dem he pa tua. Tu a mi jat chet chu kahet lou, ken na. Ken kahet chu, tua i sei te thum bou. Bula jong ucha mi ni kit chu na. Gal hung jam ho. Ho thu jong. Ana he na. Kipa me apa na, update na ga bol chu. Chulai tah hin sopi pau, Sominlal alias Jacob hi kum 9 ahi panin na sopite ho. Ken jong kaha hetchen pon hiche lai muna lim kitahna muna khilha ahin. Ajo langa i vet ho chu hile, anung lam, khu lang, lhang lang peh ahitan, hiche lai a hi sopi pau hi khilha dan ahi. Ga ve leu chun tijat dang um mong mong in na, thil um dan ho ha. Lei jong ha chim chim jeng dan ahin lai, apanga cheng ho hi phatecha kiven vang chu poimo mama ding dan ahi khonung jong na. Hitia hi lei jong chim chim jeng na, leiset dang ha, hoilou jong chu hinan tin. Chapang a dinga vang chu danger mong mong ahi, tulai hi tui hat kit nalai na. Ama atoset ato ninga chu tui lian dehset dan ahi, he dan ho sei dan in na. Chi alim ahin lai a het jing a dinga tah phot na he tu dinmun a. Kakipah e YouTube ve ho jouse chunga Pathen phatthei naboh tauhen lang, nin support jing jal diuvin kakipah e o.